Kuv yuav pais ib maib yog 333 rau peb saib na. Ces tam sim no kuv yuav kov qhais yom. Tam sim no kuv kov qhais tau 333 na, tus lej nws zoo nkauj heev yom. 333, lub sij hawm yog 3 moos 49 na yom. Ces kuv mab cais tias nws yuav tsum xa las liab tau na. Peb pom nws nce tuaj mus ntau theej kawg nkaus yom, liab ib theej tob tob ces xa las ib maib ntsuab, kuv ntseeg tias yuav tsum rov qab xa las liab tau maib no na. Kuv muab 1000 dollar coj los trade pais kom txog li 600 dollar yom, ces kam nplais yog 600 dollar kiag na. Ces los peb lub yom, maib thib ib kuv pais yog 333 na. Ntseeg tias yuav liab tau rau peb yom. Ok, win na. Win ces tam sim no muaj kam nplais yog 316.35 dollar yom. Ces maib no kuv yuav pais yog 316.35 dollar na. 316.35 dollar yom. Los peb lub no kiag na, seb nws puas xa maj yuav win tau maib no rau peb ntxiv na. Yog hais tias nws nce ntsuab siab siab ces kov qhais xa las dua xwb na, ho yog cooj xab ces tas xwb na. Ok, kov qhais xa las. Tam sim no nws liab tau ob theej thiab ntsuab tau ob theej ni yom, ces thwm vaj yog ob khuj na. Ib theej liab ib theej ntsuab ces khuj ib yom, ib theej liab ib theej ntsuab khuj ob na. Ces theej ntawm no kuv ntseeg tias nws yuav xa las tau liab yom, ces kuv kov qhais. Yog hais tias nws cia li ntsuab pais lawm no ces peb xiam na, peb xiam ces peb rov qab tshuav peb qhov thwm xwb, peb kam nplais 316 tab sis rov qab xiam lawm. Hais tias win maib no kiag ces kam nplais tas paub 600 dollar xwb na. Ok yom, maib no xiam heev na, tam sim no nws nce ntsuab lawm yom, ua kaj thib peb yuav xiam nws muaj. Ok, win yom. Zoo heev na. Sij hawm no peb kam nplais yog 616.88 dollar yom, ces so tham thi xwb, yuav tsis trade tau na, paub mais 600, tam sim no 616 dollar ces tas paub 100% yom, ces yuav tsis trade lawm na, trade ob maib xwb yom, trade tsawg tsawg xwb, tab laj nws muaj kav hloov pauv txhua txhua lub sij hawm na. Ces tam sim no yog 3 moos 51 yom, kuv trade thaum 3 moos 49 los na, ces so li no xwb kuv yuav tsis trade lawm na yom.